Тогойты Даниилы номыл уынджы хӕдзары фатер самал кӕнын кӕй фӕндыд ӕмӕ сайды чи бацыд, уыдонӕн бирӕфатерон хӕдзар кӕронмӕ сараздзысты 2020 ӕртыккӕгӕм азы. Уый фӕдыл бадзырд бафысдзысты сӕрмагонд федералон фондимӕ. Фарстайыл ныхас кодтой республикӕйы хицауады ӕмбырды. Объектыл кусын райдайдзысты фидӕн аз. Арӕзтады ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фӕрӕзтӕ лӕвӕрд куы ӕрцӕуой, уӕд бӕстыхайӕн саразын хъӕудзӕн экспертизӕ, хъӕндзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнын, проектон гӕххӕттытӕм ивддзинӕдтӕ бахӕссын ӕмӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компани сбӕрӕг кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма ныхас цыд регионы социалон ӕмӕ экономикон рӕзты хатдзӕгтыл 2021 азы фыццаг ӕхсӕз мӕймӕ. Промышленнон кондады индекс фӕфылдӕр, хъӕууонхӕдзарадон продукцийы бӕрц дӕр афтӕ. Тускъаты Таймураз фӕнысан кодта, кӕд ӕмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ хорз сты, уӕддӕр дзуапдӕттӕг министрадты хъӕуы Уӕрӕсейы стӕй дунейы базарадтӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын. Сбӕрӕг кӕнын экономикӕйы фидӕны ӕнтыстджын къабӕзтӕ.